Bantal Sunting. Nah, jadi lén, lén, jadi lén. Lén gendingné jadi. Sumping Bantal. Patut dong undang balik sih. Wah, Bantal Sumping. Nah! Tuh, bawa di belakang tuh gede lagi. Bantal Sumping. Ci nang gempok terus jangan. Bantal Sumping. Sumping Bantal. Aja dong, aja dong. Aduh, aduh. Aja semau, aja semau. Ora semau. Hebat luar biasa. Eh, ngomong. Aja. Léak barak. Apa léak ungu? Sing kéto maksudné, lengah. Engké. Gamelan ba mati mara ci pesu. Coba di sini melawak di. Tuang ého ben dia. Cing, cing. Cing. Wis keras ého. Apa ndek ého? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ci lomo sing ngerti masa bang gamelan ba mati ci mara pesu. Nyén udah ngemati awak kan sing gamelan ada. Hah? Sing. Maksudné yén ba ajak lu cepuk kan nak ci pesu cing ujang di duri. Nak to busan nak kerauhan. Apa? Kerauhan. Kerauhan. Sing bisa mara kerauhan. Mendep. Contoh. Kan waluan gitu, Dik. Makanya di sini gamelan, awak gamelan. Hah? Ulang, ulang, ulang. Awak. Awak. Gamelan. Gamelan. Oh, nyén. Awak. Awak. Awak, awak. Gamelan, awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Saya sing ngerti yang punya cinta terang ya. Eh, awak uli Negara. Awak uli Negara. Uli Negara. Oh. Mau dengar saja bakti sih uli je. Eh, yén di Negara awak to onyo, onyo. Sing. Iya. Yén di Negara awak to tonyong. Oh, berarti tenas gampang batis memedi. Sing. Man. Ada keluarga wong samar jeneng. Man. Yén onyo to onyanga, onyanga. Onyanga. Onyanga uli tutuk batis ke tutuk duur, awak. Oh, uli tutuk batis ke tutuk duur, awak. Awak. Berarti né awak, né awak, né awak, né awak, né awak. Jadi Bangli né tenas kan? Batuk. Éntang tenas. Né lima, né batis. Batis. Uli jo. Bangli. Né. Denpasar. Yén di Negara sing kéto, yén ora awak to di Negara. Kéné mai, mai apa? Oh, yén kemo. Kemo iban. Ya, kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Siap. Ci sing konsisten. Eh, mani yén ada pragina telu besik iban, iban aja onyang. Sing kéto, yén di Negara to ora awak cerepa. To cara ora penabuh. Apa? Penabuh, kéto nah, penabuh. Di Negara dulu kéto sing bisa ora penabuh. Mendung. Contoh. Di Negara penabuh. Oh, penabuh. Oh, kedis kukur. Apa? Kukur, kukur. Kukur. Sing bisa ora kukur. Mendung. Contoh. Kukur. Iya mah contoh, Jan. Coba yén ora awak to celepa. Ya, orang iban pesua. Orang awak? Celepa. Orang iban? Pesua. Oh, berarti jak kurenané jumah kéné dong. Iya. Bubuk, awak, awak. Gitu. Siap. Karena yang bunyi bubuk, iban, iban, iban. Itu pesua. Siap. Gitu. Siap. Mon. Iban di kekerang orang gitu. Di kekerang. Keker. Apa? Keker. Dia punya jelek, dia uli Denpasar. Eh, yén Denpasar ulah kéto, Bang. Iya. Sikat pada jelas. Yén ngolah kekerang. Keker. Keker. Yén di Negara? Kekera. Baca ci. Bangli paling luung. Apa? Kekeran. Denpasar Negara. Kekera. Keker. Eh, dija-dija mula kéto lo kacangé lengeh. Aja. Singkat, padat, dan jelas. Orang Bali kukul lekul. Udah Banjar? Lenjar. Udah Daja? Leja. Orang Ratu Prando Pangengal, tu dando. Oh. Tu dando. Tu dando, ijo, di lekul. Yén ora sepak bola, sebol berarti. Mun sepak bola, sebol. Bali kukul? Lekul. Bali Daja? Leja. Bali Jangin? Lengin. Sepak bola? Sebol. Pantes tugasné tepuk cang ya di toko bangunan. Iya. Takonin cang. Ah. Kija dok, ke toko bangun, ngujang, beli kucak deh. Waduh. Apa beli paku sama macam bedeh. Toko bangun. Toko bangun. Mula nungkak-nungkak itu. Mula yén orang lalap, lalapan gitu dong. Oh. Lalap. Lalap. Yén orang metabrakan. Metabrak. Oh, yén iya di metabrakan di Negara bisa bedak bahasa. Adi? Men ada metabrak terang bulan, metabrak telur. Martabak ada itu nama. Metabrak. Oh, berubah tuh. Apa berubah? Yén orang perempatan. Pempat. Empat. Eh, yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto kéné berarti. Iya. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Jalan Gatot Subrot. Subroto, Subroto. Hah? Subroto. Cara Bangli paling bagus ki logat. Édéng logat, Ci. Ya di Bangli itu luwung, simpel. Apa simpel, apa luwung? Uli adan gumi ki bu jelek. Ada ya? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Maksud ci aja nih. Maksud ci aja nih. Si awal-awal sih orang. Eh, dia paling logat iya, iya. Adan gumi ki bu jelek. Bangli, bang, bara. Li. Adi gedé. Si awal-awal sih ngerti yang gumi timpal. Baca aja tuh Bangli gitu. Nih, cara siapa? Bangli, lu artinya apa? Bangli. Bangli. Bang. Bara. Li. Oh. Ah, ci bang, cang orang barak gitu, nah, ini gua ading. Bangli. Bangli. Bang. Barak. Li. Eh, eh, bang, cang baru pikir deh. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu ada semangat dan berani, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang di Bali itulah Bangli. Jangan uli katos Bangli deh, bos, senggol dong. Sombong. Sambal serum kaca di muka kos. Kuatin. Sing ngidang medar. Men bung kaca ayo. Sing gitu. Negara bui panatar deh. Eh, lu aja dong. Negara, negara. Negara. No. No. Ngelik. No. Ra, ra, koné malunan. Lu mesti bisa mengeja, Negara, ga malunan, mara ra. Oh, yén ra malunan nerega, yo. Apa namanya? Nerega. Mani takonin awak, uli endi, Pak? Uli nerega. Sing bisa mengeja. Sing bisa mengeja, lu bilang. Suba bungut, rusak. Negara, ga, ga, mana? Iban nih. Jajang, ya. Negara. Ne. Ne. Nelik. Sing awak orang nelik. Sing iba. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes geneng ci jero barongsai. Ternyata nelik galak rengas gitu. Pantes ci barongsai. Jeng, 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 jeng. Nah, itu deh, cai. Siapa dapat cari Denpasar bagus, ya. Denpasar. Hei, Denpasar, Den. Pasar. Bodoh. Sing ngelah arti. Sing ngelah arti gumen dia. Sing orang sini. Inggih. Denpasar, Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot pekan. Den. Den malu cing orang. Denpasar, lot pekan. Emangnya cing lot pekan, boh? Pekan cang liu Denpasar apa, Ci? Pekan apa? Pekan apa? Hah? Mriki. Udah. Kreneng. Oh, kreneng, nawang kreneng. KFC tuh. Apa tuh? Kreneng Food Center. Ben, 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 pekan apa lah? Pekan Pasar Burung. Bukan pasar burung, koné. Gua pekan, gua pasar. Kanggo apa pisan? Pekan Pasar Burung. Pasar Burung. Artinya yang cang lah pekan tuh mengkhusus ya. Mengkhusus tuh? Pasar Burung ada kedis. Dia ada B masih. Hah? Dominan kedis. Oh, nah, bener. Baca lah, bukan lagi ini repot. Berarti pasar burung ada B kedis. Oh, ada B kedis. Pasar nama. Sing ada B kedis. Oh. Ngadep kedis kan gitu. Oh, gitu. Oh. Pasar, pasar apa nih lah? Ada pasar Ketapian. Pasar Ketapian? Ada ketapi dan olahan singkong. Oh, nya, benar, benar. Ben, ben, ben. Pasar Batu Kenik. Ada apa? Oh, biu, biu. Pasar burung. Burung. Ngadep burung. Benar. Khusus. Ya. Pasar Ketapian ngadep tape dan olahan singkong khusus. Ya. Bahkan Batu Kandik ngadep biu. Eh, benar pasar Batu Kandik ngadep batu ajak kandik. Sing gitu. Kenapa diberikan nama Pasar Batu Kandik? Kenapa? Karena, nah, kene, ada, kan ada dagang cenik nih. Oh. Ada pembeli. Beli. Eh, Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Oh, makanya kan adane biu batu kan, Dek? Sing isi biu. Iya, bisa gitu, biu batu kan, Dek? Ane di samping biu batu tambah, biu batu arit, biu batu palu. Cara Cirebon. Ben, pekan apa, Ben, Cila? Eh, pekan, eh, pekan cangir maunya melip, lip, jadi lip. Oh, pekan ci melip. Cicik dan kemu. Pekan apa? Pekan usah berarti ini melip. Melip mana usah? Oh, rumah. Melip, melip, gini, gini. Oh, pekan ci melip. Hah? Pekan apa adane? Pekan Duh, oh. Melip tuh, oh. Pekan Badung. Ija ci ngigel nih. Eh. Ija ci ngigel. Kekeran mengui Badung, ci peken ki ngidih ke Badung. Kok orang ini sugih? Nah, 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 orang peken cang melip-lip ada gede. Peken apa nih? Peken Badung. Duka cing lah. Lah, nang si lampion tuh, ha? Si, ngopi nah itu. Oh, di duka cing. Oh, ngopi. Nyidang ngopi. Nyidang ngopi. Si lampion. Si lampion. Bukan apa ada nih kan? Badung. Ini kekerah. Kekerah Kecamatan Wengi. Kekerah jauh Kecamatan Wengi. Apa? Mengui. Mengui. Kabupaten Badung. Badung lah, tuh sini, Bah. Eh, Badung nah kan kene aja. Kene, kene. Apa nih? Tadi itu kacing awal. Bebek ya. Oh, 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 iya, lu, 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 lu. Cang, ya, cang, nih. Kacing awak yang baik. Mau, mau, mau. Cing lagi. Dok, orang iban Ciluwung. Ah, iya. Luwung cang dari Palayo. Iya. Rano, Peken Negara, tukad-tukad Negara masih. Yang di Bangli PKB. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Oh, di Negara PKB. Apa? Di YouTube balik, bro. Apa bagus di Bangli, bro? Iya. Ada gumi bu jelé logat, gégé, Pak. Iya, di Bangli logat serba O. Oh, serba O. Karena pemikiran masyarakat Bangli itulah pemikiran yang simpel-simpel. Contoh, Bang Amak kuluké O. Nah, yang orang baju, bajuné O, celanané O. Cara cang ikel mai takoné ke pisagané sa. Iya. Bé di Galar kang ikel O. Ke Kekeran O, Calonarang O, ajak i Konal O, i Cédok milu O, cepoké jam saut. Ingat. Oh, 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 oh. Enak. Jero paling bagus, Negara paling bagus. Jaduno. Iya, yén di Negara ngomong ngelik galak tengah, tegas. Tegas, inggih. Celana apa boloha? Nggih. Caplaga di pengbola. Nggih. Ngalap nyambu di pagaha. Cek mangan dong tabia. Oh, tabia itu. Sih. Tabia biasa sih, tabia. Nih. Selamat malam, Bapak Ganjar Pranowo. Ini ngawangin. Semen, ehonya turunin dikit, nah. Nah. Cek, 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 cek. Ini panggung paling bagus nuang di Putra. Enggak. Enggak nyeroda. Nyeririt kan tadi lu tuh. Nyeroda. Nyeroda. Nyeririt kan di Buleleng. Seririt. Ini nyeroda dan yin mainan baru nanya A. Nyeroda nanya A. Dia mau logat Negara tegas. Yenis di Bangli paling luwung. Iya. Ngenunang. Oh, sing misi O. Ngemenekang. Oh, sing ngenunang, oh, sing gitu. Ngemenekang, oh. Denpasar engké main logat. Menék. Peken ki sing ngelah, apa main logat. Lembo miskin. Lembo beler, lembo miskin. Si de mualek, Jan. Iya. Si. Kéngké logat Denpasar, karen. Apa? Logat nanti Denpasar. Denpasar. Oh. King. King. Kedua mangku ya. Ini King. Berarti King, King itu apa, King? King, King. Bahasa jelema dong. King, King kamu lengah. Oh, King kamu. Ya, wih, jelek, ah. Yang orang lantas itu kamu ya? Duké ya. Saya dibalik. Tidak, tidak, ai crecek. Apa crecek? Tuh ada duké ini bunyi cek, cek, cek. Cek, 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 ada nih, crecek. Aja yang di Negara crecek tuh kedis. Kedis apa? Kedis crecek. Crecek. Wah, nih. Oh, jeruk bagus, bege. Kiki. Bah. Kita tahu apa sebenarnya? Aning, aning misi keleke, keleke itu apa artinya? Klik, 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 klik itu kata imbuhan, Cuk. Cuk. Oh, Cuk. Misi Cuk, misi nyebrom ben bungutin. Kelar misi Cuk. Misi kele. Lah, berapa PLN apa? Kele, Cuk, nyebrom, Ci. Ngejet, Cuk. Dulu gitu. Makanya yang aduan jadi Bangli Denpasar dan Negara. Jadi pemimpin. Bo, tadi pemimpin menang nak Negara. Iya, dibanding orang gitu. Iya, karena delik galak rengas tegas. Oh, tegas ya di pemimpin. Tegas nak Negara dari pemimpin. Contoh, tadi pemimpin upacara. Rega, rega. Apa, apa rega? Sinon rega. Jejera, jejera. Apa jejera? Ih, sinon jejera. Reroda, reroda. Apa reroda? Aduh. Kayak ngomong jam plegan deh. Kan lu. Baru kamu sih. Mira. Iya. Sing mana luangan? Iya. Nih, awak dasing lah saput yang bagus-bagus. Waduh. Nih paling bagus. Rega, adua dari pemimpin. Nah, apa kan ini acara calonarang? Jadi pemimpin. Siap, gerak. Jangan, Lina. Pang rame ya. Tenang. Ajak kéné ke jembreng aja. Apa ke jembreng? Oh, kéné ke jembreng. Kece. Oh, ke berubah. Jembreng. Nah, ke jembreng. Kok ke jembreng? Yén suruh hujan baru kece. Kece. Kenceng lah sih. Ini ke jembreng. Siap, gerak. Oh. Jadi ngoyong. Bareng. Ih. Nang miskin. Siap, gerak. Ada. Sing bobo. Kompak aja. Eh, bungut Garuda, sekenin. Eh, itu bungut Garuda sing dadi kasar-kasar. Cang lah di balo. Sing dadi bungut-bungut. Bungut Garuda tuh sing bungut Garuda. Paksi Raja. Aduh. Lencang depan. Gerak. Aduh. Oh, misi lain gitu. Siap, mana pas keras. Ya lencang depan ya keto, misi keto. Lah bangku masuk lah. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata. Gerak. Kle, lendep, Ci. Apa lendep? Yo, mana balé daja kan leja. Ah. Lencang depan kan lendep. Saut pasukané. Iya. Kle, tumpak, Ci. Adi tumpak? Tumpak lendep. Eh, landep, Ci. Lendep, Ci. Kle, tegak, Ci. Kle, hormat senjata. Jadi, wong, kan? Di Bangli, wén. Siap gerak. Lencang depan, oh. Tegak gerak. Hormat senjata. Pasukané nyawab. Iya. Oh. Apa, Ci? Tidak sombong. Dia sombong, Ci. Iya. Ada program pemerintah. Oh. Setiap hari Kamis, oh, iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Begitu. Yén ada lantas upacara bertepatan pas hari Kamis, kita jadi pemimpin upacara harus ngomong bahasa Bali. Iya. Nah, kelawan bahasa apa ke bahasa lalapan, bahasa genep, panjangan gitu. Nah, ya bahasa Bali. Ci bahasa Bali. Ci bahasa Indonesia. Wah, lo. Saya bisa apa? Inggris. Wih, sama bisa. Go internasional. Bisa aja bahasa Inggris. Wah, Bangli bumi pariwisata. Nah, jadi berhitung ya, Bang. Iya. Bahasa Inggris 10. 10. 20. 10, 10. 30. 10, 10, 10. Ada bahasa, Bahasa Inggris tuh, aduh, mama. Apa bahasa Inggrisnya? Mother. Ih, gampang, cai. Papa. Father. Oh, adik. Dikter. Kakek. Kekter. Keluarga. Kalender. Oh, 5 menit ngomong aja nih bahasa Inggris ngeder-der. Siapa? Nah, suah bisa bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa genep. Kok bahasa genep? Jangan bisa gitu. Nah. Siap. Gerak. Siap, siap. Ah, petang bungut ci saya beli. Saya go. Meraris. Saya pun. Men yén di pura kan beda biasa. Saya go, saya go, pemuda sareng sami kan siap-siap artinya. Oh, iya. Saya go siap, meraris gerak. Jeneng. Apa jeneng? Koné. Adi nengil, Ci. Mau kena. Pingsan. Apa bahasa Bali ini? Siap gerak. Awak saya go ngeraris. Bahasa Indonesia-nya siap gerak. Oh, bahasa Inggris. Nih, guys. Apa nih, guys? Nah, petang bungut ci. Yes. Apa ini? Nih, lu nih, berpikir. Ladies and gentlemen. Nah, ayo, ayo. Chicken motion. Adi chicken motion. Siap, apa bahasa Inggrisnya? Chicken. Chicken, gerak, motion. Siap gerak. Chicken motion. Oke, sing. Nah, jadi lencang depan. Gerak. Oh, ini keluar nih. Lencang depan. Lencang depan. Nih, kene, kene. Cet. Usyur. Ayo, macam ring preroda. Apa preroda? Barisa, barisa. Pasukan, gitu ya. Kamu yuk kan mererot bahasa Bali, pasukan ke bahasa Indonesia. Bahasa Bali? Preroda. Nah, nah. Macam ring preroda. Unggah tangan ring arep, ngeraris. Unggahan, kok. Eh, gerakan lencang depan, sret. Yén menék alimu ka unggaha. Unggah tangan ring arep, ngeraris. Sret. Yes. Unggaha. Unggaha. Yes. Apa yes? Makan. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Apa upload? Ci sing main Facebook, Ci. Iya. Amun munggah di Facebook dong upload adané. Oke. Upload tuh bahasa Inggris. Unggah, upload. Oh, unggahang tangan ring arep, unggah. This is your hand, upload. Upload bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Sama wae. Nah, jadi. Tegak, gerak. Ah! Wah, benar. Eh, tegak. Gerak, gitu, cik. Tegak, gerak. Ah. Eh, gerak, gerak. Eh, gerak. Tegak, gerak. Gerak bawahan. Tegak. Gerak. Nah, tuh. Tegak, gerak. Oke. Inggih, majeng ring Priroda. Tedunan alon-alon. Tedunan. Eh, langsung dua terus ya. Inggih, tedunan. Tegak gerak, tedunan. Tedunan. Oh. Tedunan kan tunau. Aduh, pas lebih munyi bahasa Inggris. Yes. Bahasa Inggris, oh yes, apa yes? Ini jadi, ini. Nah. Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download kan ada mananya ada tuun. Berarti yang mau karpun ngumpen tuh download. Terus buat upload, download. Download. Ya. Nah, janji mula dua jani, Bang. Nah. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ini harus tega kati. Pas tahu. Amah jadi bahasa Inggris, bahasa Bali itu. Bahasa Inggris. Eh, kepada? Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ini Priroda. Majeng ring Sang Hyang Kober. Sang Hyang Kober. Di Kober. Man. Nah, di pura tuh kena ambilan nyebut Kober, Kober tuh kan tiru. Oh, nya, nya. Nya. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Oh, bang petak. Merah putih, bang merah, petak putih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Hormat gerak yo. Hormat, gerak. Unggaha tangan ring samping pelengan. Raris. Hormat kan ini di samping pelengan, omong. Benar, benar. Unggaha tangan ring samping pelengan. Nah, nah. Ci, ini. Yes. Apa yes? Terus yes. Ladies and gentlemen, this is the pre-memory. Adi pre-memory. Pas lantang adi pre-memory yang tuh. Belum nggak upacara pre-memory. Men saja do kewah. Ci yang kalau yang ci to ada dua to do saling walek. Iya, sing konsisten. Oh. Ci kone. Aja dadu. Ke, ke, ke. Ke. Biar semuanya ngerti, Cok. Le orang ini, oh, ci. Bencok, benci. Bencok, bengkle, benci. Berengken. Kengken aden. Ci, maksudnya kalau kita ini bertiga, oh, jangan saling menghina. Oh, sing dadi raga saling menghina. Biarpun ci uli Denpasar, cang uli Bangli, ci uli Negara. Oh, uli Negara. Setiap daerah itu memiliki kekurangannya masing-masing. Marilah kita isi kekurangan tersebut dengan kelebihan yang kita punya. Cara masyarakat ini kekurangan. Oke. Oh, hebat, dua kali kawas tegak. Dua. Ada cerik-cerik mapunduh sarwa cerik-cerik. Benar. Né truna-truna mapunduh sarwa truna-truna. Né cerik-cerik. Nah, ané jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Iya. Ané ganteng-ganteng mapunduh sarwa ganteng-ganteng. Ané jelék-jelék nyebar. Bang sarwan. Né cerik-cerik. Tapi aku spesial gaénan tongos. Iya. Contoh mbok né. Ah. Ané bo sing tahan menahan ngantuk. Iya. Bangun tempat pang dia tegak. Apa? Adega. Ada. Gitu nah. Ada. Amah-amah munyi. Ada. Adega nih, adega. Oh, adega. Mun di Bangli. Adegan. Oh, kadena adegané, oh. Kadena. Nembok angkel ini. Sing lain. Oh, baru mungkin imam, Mbok. Enggak. Isi kawat. Kayaknya artinya. Tipe cewek awak. Oh, ci. Oh, tipe cewek awak. Iya. Iya, cewek batis. Awak, awak tuh saya. Nah, nah. Bo, yén bo makawat gitu langsung bo juang dadi akurna. Adi gitu. Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tapi yang cara cang sing nyak nyuang nak giginé makawat. Adi ya? Repot. Adi repot. Tumpek landep lebih kayak banten. Adi gitu. Motonin gigi, bro. Besi, besi giginé. Iya, nawa adéna né makawat gigi. Adi? Daripada né lebih magigi. Cang sing kéngkén lebih magigi. Iya. Lebih baik cang di Bali unjuk gigi daripada ada anak di Jakarta, di luar daerah, unjuk rasa, membuat keributan yang cang lén. Iya. Di balik unjuk gigi, unjuk kebolehan menghibur masyarakat. Oh. Nah, ci mau cang mau masih. Oke. Né baju kuning. Itu tipe cewek mahal. Adi mahal. Ada baju kuning. Ah, ada mending kamen. Ada tipe cewek mahal. Itu ada nih tipe cewek 3M. 3M, eh? M, M, M. M, M, M. Cang demen tuh. Iya. Mental, mental milah. Dia di Denpasar, kudu harga buat ke 3M. 3M. Dia nabok ke Negara, nambah buat tenang. Dia nabok ke Negara 4M. Ada ya? M, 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 M. Apa tuh? Mental, mentul, milaham, gejera. Gempa, kenapa jadi zaman gempa, cing lah, ya. Dia nabok ke Bangli 5M. Ada 5M. Memakai masker, mencuci tangan. Kamu baik kenapa? Menjaga jarak. Tapi yén cang salpok ajak ané danginan né ngaba api. Adi ya? Tembok ni baju barak. Kan barak. Ni ané baju barak. Ni ngaba api. Oh. Sing barak apa? Cek kangen, sing nawang kangen gaul. Tuh kangen sing. Sing. Tuh kaja. Tuh bener. Tuh kangen, tuh kau. Oh, kelot. Wih, ada manusia milenial. Biasanya timpalnya punya sawo matang di dia kulit biru dongker. Ngawang-ngawangin biru dongker. Aja. Tapi jangan sampai jangan di baju merah. Ada ya? Merah. Boleh putih. Ini sing ada nama baju merah, galas. Sing baju merah ada ya? Putih. Baju apa dong? Putih. Oh, pantes. Cintanya dia membutakan hatiku. Kencang nepukin mbok nih jatuh cinta pada pandangan pertama. Aduh. Ini oleh nak love tuh dari mata. Dari mata? Iya, karena ada pepatah mengatakan dari mata turun ke hati. Yang cewek nih tulis cang uli mata. Ya nak mbok nih kan selem nih gedé, putih nih cenik. Bener. Itu madan cewek yang rajin. Cocok aman kurangan. Oh, ini madan oleh. Ya nani dauhan. Hah? Selem nih cenik, putih nih gedé. Hah? Itu madan cewek yang penyayang. Oh, penyayang. Nah, asal gua ada putih nih cenik, selem nih cenik, putih nih gedé itu penyayang. Oh, penyayang. Berarti mani ada cewek, oh, nyana gedénin, badong gedénin, putih. Tuh. Oke. Yang sampai ada cewek, apalagi nyak putih nih onyang. Bagus tuh, bagus. Itu ada putih. Lemah lengah. Ya, nah, ada cewek putih nih onyang. Iya, iya, kain nggak ada. Iya, iya, Bangli. Putih onyang apa nih? Makanya dia juara kon kurenan. Ini tuh. Kena katarak. Cica ada ngengai. Ai, anu. Tapi yang main, aduh, eh. Aduh, apa? Oh, yang udah makan tangok tuh. Nih. Oh. Ye, jangan benar. Wih, aku jangan bener. Tapi mau aku, itu idaman aku udah berubah posisi duduk dia loh. Lagi kita duduk, eh. Oke. Saya cewek properti. Adi properti? Pintar menjaga propertinya. Jadi gitu mau negak. Iya. Relatif. Apa relatif? Rela untuk diintip. Ini misi Itu sih intip mau. Misi keber-keber lah, dah. Tuh, cewek nasionalisme lah nih. Adi nasionalisme. Di, mengenai biasanya. Iya. Di sini tempat lahir beta. Jangan lagi. Di sini tempat lahir beta. Mabulus adalah ngarangan. Ulun batis, ulun batis. Ngadu, ngadu apa? Dong ngadu cewek. Cara cang adu kesenian, nih penabuh adu. Engké carané. Engké. Yén cang di Denpasar lah nih ada kesenian janger. Cang lah masih. Siapa? Janger, janger maborbor khas Metro. Cang Bangli. Janger kedaton. Awak kan orang janger maborbor. Jangeran. Nah. Ini majangeran nih. Kadang mencampur lawan. Jangeran. Nah. Lu nanti nyeroda nyeneng ngelilit. Lu mau ini. Ini dia sahai. Tadi jero awak di jo yo. Enggak tuh. Kan ini. Hah? Aduh. Mau jangeran. Nah. Isi dong. Tutin nih. Nah, oi, mumpung ada kéné tahu-tahu, bong, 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 gitu. Marsha and the Bear di samping. Apa nih? Mana ya? Anu ya. Sik, dua, telu. Oh. Hah? Yén olih anak kéto to cita-citané tawang. Apa to? Yén ané né sing angin. Né? Ah, karena sekemé kalem maudeng putih. Hah? Pimpinan pasti dadi calon jero bendésa. Jero bendésa. Cocok. Mené, né, né. Ah, yén ané to, ah, ané beringas, beringas. Sing beringas. To kalem bodi gemuk, hah? Pimpinan paling dadi kelian pekaseh. Padahal terus ngobot tas. Oh. Catatan iya itu. Oh, angkat belakang to karena sebeng tegas. Eh, tegas, né, tegas. Oh, tegas. Set. Oh, bodi tinggi. Tinggi. Cukuran caper. Oh. Pimpinan pasti dadi polisi. Oh, polisi. Mana, né, né? Né sing maudeng né. Ané sing maudeng depanan, ané di belakang ada polisi, depannya pasti. Apa? Maling. Maling to nah luung. Ada bacakan né madan Maling Maguna. Iya. Ngemaling kebelogan anak pang dadi ia dueg. Oh. Ngemaling kelacuran anak pang dadi ia sugih. Ajiné berbisnis. To madan Maling Maguna. Aduh, berarti cara raga jak telu. Iya. Ini pemilik rumah sakit. Awak dokter, cai pasien. Ya. Eh, si malu nah. Dodang nggih. Nggih. Dong sampunang. Oh iya, dong sampunang, nuwun. Sing lirik lagu lenga. Hah? Lirik cangir. Dong sampunang nih gitu dong. Oh, gitu. Pengaksamu dong. Oh, nah, nah. Dong, ya cak dong, kang kipuk. Pastinya. Lén gini kan. Dong sampunang. Dong sampunang manyalin. Apa? Seriok kencing, seriok kencing, Pak Dé sap nyiam. Itu kan sap nyiam. Eh, lengah. Seriok kencing, seriok kencing. Sak dé, Pak Dé, wong, wong, wong. Sing nyiam. Men kencing tuh siapa, Pak Dé? Hah? Pak Dé, seriok kencing, seriok kencing, Pak Dé sap nyiam, mangsit ada. Tadi ada? Men sap nyiam ya, Pak Dé. Seriok kencing, sing seriok kencing. Oh, gitu. Berubah ya? Sing, belum gitu. Cicik mau kesakang ini. Nah, makanya ini beda awak, nah. Sambur, sambur, Bang. Sambur, sambur, sambur. Pang kompak, nah. Pang kompak. Pang kompak. Apa sambur? Sambur. Oh. Sambur. Pong, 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 itu deh. Pindo, begitu, pang telu, jalanan. Pong, pong, pong. Sing. Awak kengkeng. Jadi, pong, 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 itu. Ha. Ha. Biuk tar, biuk tar. Biuk tar. Ba. Biuk tar. Konen, pong, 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 itu, itu. Pong, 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 itu, itu. Biuk tar. Tuh, dia memunyi, pong, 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 biuk. Siap, bungut malu. Siap, bungut. Biuk tar. Tar. Ada, ada, enak. Saksi. Aduh. Yuk, jalan, Nang. Apa sih nih? Jangan aku misi lampu keras. Iya, iya. Eh, kan? Saya sound loh, eh. Itu ada. Sing ana piap, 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 de, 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 gocai, gocai, gota, sapiak, sapiong, nah, gitu. Biong, main, luar, menik. Murahan, uling ibi puan ku bisa. Nah, di itu aku. Di jo. Hah? Aduh. Rasio jani kenane. Jani baru jengeta nah, jengeta. Naon jengeta? Seng, seng, seng. Coba, coba, coba. Ngerti hubungan. Su, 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 su. Sum, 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 sum. Nah, siap itu mengunci penabuh menawan. Jengeta, jengeta penabuh. Wah, keren. Nah, keren, kamu keren. Sek, sek. Siap, siap. Eh, sorry, sorry, bro. Eh, beler-beler, ah. Rio, Wak. Eh, main, main. Cek, ini kene. Siapa, siapa? Lucu, lucu, lucu. Nito, kudu nito. Murah, nah. Jani nama cakep, jani. Sa, depak, dekocak, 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 ras cai kocak, gitu. Rio, Wak. Eh, kamu ke kiri. Apa nih, Bu, mengeluh nyebat saja, gitu. Kamu nyebat, awak. Ini gara-gara, sudah merah apa, Bu? Ya, nanti misi kene tuh, lihat, urusan tuh, terakhir, mangon ke sana. Ada, ada, ada. Ya, ya, ya. Ada bungut ke knockdown gitu. Ini ratu resem sini. Eh, lah Scooby-Doo, bisa didu. Bahaya, mau bahaya. Bulung-bulung di sini, loh. Itu mau iban karena pamo. Kamu palu sih, kamu palu. Eh, mumpung ada kuluk, cang udah kaya ci. Apa? Ci dua. Ci merasa dua. Dua. Eh, ada kuluk. Oh. Nasne arep ijo dong. Arep kelod. Ikone ijo. Bajo. Salah. Duri. Salah. Man? Dijit. Dijit nih. Salah. Man? Eh, lengah. Ija ada iko dijit. Iko tuh di duur song jit. Oh, iya dijit, ikone sing ndang meju. Nah, ada benar cara iyo. Ijo iko kuluke, duur song jit. Awak kan bisa main pertanyaan itu 15, man. Iya. Yen ada ije melek kelod. Nah, ije iko. Iya, yo. Nah, yang melek si awak. Yen ije melek kelod, ije iko. Udah aja. Salah. Dijit nih. Bu, kok sing ada dijit? Duur song jit. Duur song jit. Salah. Man? Man? Lod. Di lod. Nah, ya cara busa gitu mengges-ges. Lod, patut dimuan gini. Oke. Awak kan iso. Yen ada cicing mesaki, ci. Tongosnya lu pelai. Cang. Hah? Hah? Pelai. Ah, cemburu dia. Cicingnya lu apa dia? Dai, aku cemburu. Yen ci, ada cicing mesaki, tongosnya lu pelai. Tongosnya. Ah, ngantiang giliran. Cicing, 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 cicing. Tidak, Jawa. Nah, yen iba. Cing, cara cing, kan? Hah? Aduh, cicing mesti ke blura. Iya. Mesti ke blura. Mesaki. Nah, ini bisa orang mesaki. Iya. Yen ada cicing mesaki ya. Iya. Iban magedi apa ngoyong? Sing udah-udah. Depan. Tadi sih lanjut di pilihan. Magedi apa ngoyong? Hah? Magedi apa? Oh, pilihannya harus magedi ya ngoyong. Oh. Magedi. Iya, cemburu. Sing. Ada sing. Cemburu, ci, magedi, ci, no? Sing. Nih, cara yo magedi, ci, cemburu, ci. Sing. Bisa magedi, ngawin ci, ya, dua. Nah, dok, ci giliran jani. Oh, si mabuk. Lamun bawa sudah giliran berarti lah, yo pertama giliran. Tanggal kati orang awak, yo, bus dua dah, deh. Ih, sing. Iya. Sing. Sing salah lagi. Ci, lepekan. Sange warna benci mara di Badung, ya. Cing. Aduh, né jani raga dini. Di Kekerang. Ragané ada dini di jagat dija? Di Medang Kemulan. Ngiring minakadi sapamargan Ida. Petang lah bungut sih. Iya, mana masih manca tetak? Sing, ngiring nyén? Ngiring sapamargan Ida. Ida nyén? Iya, Ida, kacung saya Ida. Nyén? Ratu. Sakit. Luhur. Benyah, benyah. Sajan. Ngiring dané Gusti Patih. Pang sing ulian ci ajak icang reret kawibawan Ida. Tangkil. Aku berani. Ci, kadén ci tangkil ke besakit. Wah, dini, di jero dah. Sing, di tengah-tengah. Nah, yo pang anu, ini pas formasi. Sing ada tangkil di tengah-tengah, lepas main deh. Nah, gitu, beci nangkil. Panjang mbok ini. Dawa kalih sampun ayas pinjil sira Sri Narapati. Silakan. Iya, dia. Siaga, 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 siaga. Duh,